पाउचेद यम्पम ओइबमर ओइब पाउ खरा अपडेट तौजरी हाउकिब चाही अहुमदा इंग्लिशिंग अनि कुंदा मणिपुरदा साइबर क्राइम ख्वाइदगी जामना थोखे सोशल मीडिया फेक न्यूज संदोकपदा नॉर्थ ईस्ट मणिपुर माको कोइरे अवांग नोंगपो स्टेट सिंगी मनुंगदा मणिपुर सोशल मीडिया फेक न्यूज संदोकपदा ख्वाइदगी माको कोइब स्टेट ओइख्रे स्टेट दसिना अवांग नोंगपो की स्टेट सिंगी मरक्तगी ख्वाइदगी जामबा ओइना सोशल मीडिया फेक न्यूज संदोकपगदम पुलिस केस तरागा मरी लौकटके नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो ने इकुइकुइदना फोंखिबा दतागी मतुंगिना मणिपुरदा साइबर ब्लैकमेलिंग नत्रगना थ्रेटनिंग तौबगी दमक आईपीसी की सेक्शन 506 503 की मखादा केस अमा लौकटखे अदब सोशल मीडिया फेक न्यूज संदोकपगी दमक आईपीसी की सेक्शन 505 की मखादा पुन्ना केस तरागा मरी लौकटखे मणिपुरदा सोशल मीडिया फेक न्यूज संदोकपगी दम इंग्लिशिंग अनि कुंदा केस तरागा मरी लौकटपा मतमदा अतै लेमौरि पावांग नोंपो की स्टेट चेंग अरुणाचल प्रदेश असम मिजोरम नागालैंड त्रिपुरा अमसुंग सिक्किमदा केस अमता लाखिदे अदब मेघालयदा सोशल मीडिया फेक न्यूज संदोकपगी केस मापल लेखे साइबर ब्लैकमेलिंग नत्रगना थ्रेटनिंग तौबगी केस तसु असमदा केस अनि मेघालयदा केस अनि अमसुंग मणिपुरदा केस अमबा यावना अतै लेमौरि पावांग नोंपो स्टेट सिंगदा हारिबा सही असदा केस अमता लेखिदे दाता अदुगी मतुंगिदा इंग्लिशिंग अनि तरागा निपानदगी हौरगा हौकिबा सही अहुंगी मनुंगदा इंग्लिशिंग अनि कुंदना मणिपुरदा साइबर क्राइम ख्वाइदगी जामना थोखे स्टेट असिदा इंग्लिशिंग अनि तरागा निपानदा साइबर क्राइम कुनगा मापन इंग्लिशिंग अनि तरागा मापनदा साइबर क्राइम मरी अमसु इंग्लिशिंग अनि कुंदा साइबर क्राइम केस हुंबुद्रा मापन थोकतना ख्वाइदगी साइबर क्राइम थोकपा सही ओइखे अवांग नोंगपोक स्टेट सिंगी मनुंगदा असम अमसु मेघालय की मतुंगदा मणिपुरना साइबर क्राइम थोकपा ख्वाइदगी जामबा स्टेट ओइरे इंग्लिशिंग अनि कुंदा अरुणाचल प्रदेश साइबर क्राइम केस कुंट्रा असमदा केस लिसिंग हम चामगा कुंट्रा मेघालयदा केस चामगा निफुगा निथोय मणिपुर केस हुंबुद्रा मापन मिजोरम केस तरागा हुमदोय नागालैंड केस निपान त्रिपुरा केस कुंट्रागा मरी अमसुंग सिक्किम केस अमता लैखिदे इंग्लिशिंग अनि कुंदा मणिपुर इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म द अंगांग की इज्जत सोप याबा मटेरियल सिंग फोंगबगिदम केस अहम रेजिस्टर तौखे अदबा असम द पुन्ना केस सनी यांखैका मापन अरुणाचल प्रदेश द अम मेघालय द तरेन मिजोरम द अम अमसुंग त्रिपुरा द तरेन थोखे अदमैनमक नागालैंड अमदि सिक्किम द केस अमता लैखिदे हाउकी बसाही स्टेट असिदा नुपी अमसुंग अंगांग इज्जत सोप याबा मसाक्सन सोशल मीडिया द थागलकबा थागतबगा मरी लेना केस अहम लैखि लोइना दाता हुरानबगा मरी लेनबा केस अम लैखे अमरमदा वांगनोपक स्टेट अमददा फोर्जरी की केस अमता लाखिद्रबसु मणिपुरदा हाउकी बसाही फोर्जरी का मरी लेना केस अनि लौकटके स्टेट असिदा हाउकी बसाही इंग्लिशिंग अनि कुंदा थोकिबा साइबर क्राइम के केस सिंग हौरफम फोंथोकलदना दादा ददा पल्लेबो वफमदि अपुनबा केस सिंग अदुगी मनुंगदा केस अनिदि असावबन परमबरका तौखिबने केस निपुना फ्रॉड नि अमसुंग केस ओमना मिगी मिंगचा थेना बहोना बनी आइरे इंग्लिशिंग अनि कुंद मणिपुर थोकिबा अपन केस सिंग अदुगी मनुंग केस ताराना सेक्सुअल एक्सप्लॉइटेशन नि केस तारा अमना पॉलिटिकल मोटिव नि अनसु दादा अदुना पल्ले मखा तरकपा अतोप पाव अमदना लायेंबा ngamlamdraba angangsing layengkhre मोरंग केंद्र की मनुंग चनपा कोकता ग्राम पंचायत वार्ड नंबर 9 सरंगपत लहिपा यांखुबम अब्दुल सदाम गे मसानुपी अनि अमदि मसानुपा अमपुन अंगांग अहुम सही असेगे होके बजुलाई तरेता लंबी की नकलदा साइकिल अमकी मनाक्ता लेप्तु लैगै पल्सर बाइक थौतन लाकपा लैगाई की मियो एमन थोमलंबदगी लैंगबा हौरोग सेल लैतबदगी मखाताना लैंगबगमदना लैरिपा मसा होम मिनिस्टर की हक्सल की तेंगबा CMIST की स्टेट कोऑर्डिनेटर ओरिबा साराचंद्र थोक्सम लाक्तन रेम्सता लेमदा लैंगना पंगासी पोखरे अंगांग होंगी ममा हेना फोंदोखिबदा साइटोंदा लेबा प्राइवेट स्कूल लमदा क्लास 1 तमलेबे मसानोपी अल अफसाना सही तरागनी थुई असि कोकी सरू मजेट क्या थोकना कायबना अशोकबा मपान थोंगी ओइना फरगसु वखल मिमानत्रे क्लास KGB तमलेबी मसानोपी याइबा मनिसना सही तरा फैरु टेकपना सतपंगमदना लेरे नर्सरी क्लास तमलेबा मसानुपा अतोनबा थोइबा सही तरेसु मखोंग अबदी कोकता सोकपने महाखक्तंगदी चटपा खरा खरा ngamle मसा अहल अमदि जाइबा मसानुपी अनि अदुदि गुवाहाटी सुयौरुरे अतुब मखोइदा गारी थोंबा इमुंग की मियोइसिंग मसा सिंग लेंगबदसु मतेंग पिरखिद्रे अमदे मागे मापोरोइबसु हजिरा सुरक इमुंग परम्बर लेंग मखांगम ततुन लेरपने अदब खांगौतना मफुना थारकबगुमना सरचंद्र थोक्सुम लाक्तन लेंग बगिनी आइना पोखिबा अपेनबा बोके हाइनिंगाइ लितना थागली आइके अंगांग अहुंगी मापुबोक यांकुबम अब्दुल सलामना फोंथोखिबदा इमुंग अमदा अम्मा थोकपदा करिनो हानरिबा अदुबा महाके इमुंगदि मसु अहुमक करिना थोमलंबा मिसिंग लैतबदा वा हाइफम लैतबा अदुगा इमुंगी पोत चैजोलक लेंगलकपा सेल लैतबदा मखातना लेंगबा गमदन लेरिंगै सरचंद्र थोक्सुमना लेमना रेम्सता लेंगनरबा पबिखिबा हाइनिंगाइ लितना थागली आइके
atop pau amadana US ki warning leina Russian S-400 laigadori NATO ki ally amasu oriba US na akan bumungda janing daba phangdo khraba matung anirak subo oina Turkey na Russia dik missile system leina ba sem sagre haina thajaba yaba pau ki likum china phangdorakle hiramasiga mari leina Turkey ki president Recep Tayyip Erdogan phangdokibada Turkey na lebak kasi defense system ki patang da ferab lobo matam da atopa lebak na kuting jing phan thopte lebak kasi na maning bakha tapna masagi defense system phagat an bagi matang da ferab log jagane Turkey na US tagi F-35 stealth jet lain na bagi damak tamang juna dollar billion 1.4% kre adu bhau chu pap da US na lebak kasi stealth jet jing pirak pa laitre masina baram oraga Turkey na US tagi Patriot missile lain bagi pirep adu handok ki bakalo na Russian S-400 defense system lain na pirep lau ki bane masina to palebak sin ayat pa pinan ba khonar pasi lebak kasi ki security we pa thabak thorom sin da kuthing din bani aina log da bangam loi Turkey na han boina Russian S-400 defense system lai khraba matung F-35 still jet program da ki US na Turkey bolok thoki bakalo na ating basing thamjin ba hauraki bani NATO member amasu war Turkey na Russian S-400 missile defense system lai kiba aduna maram oraga NATO da jawri balebak singi marak tagi wakalot mana ta bathokalak pai aina US na phangdo kibane amarom da US na Turkey ki matak ta ating basing thamjala kiba adu president Erdogan akan memong da janing da phangdo kiba kaloina makata na Russian S-400 defense system lai ta na bapirap lau kibane hiramasiga mari leina president Erdogan phangdo kibada Turkey da mahna sahi taraga mapan rom lengak paidon la kiba matamasida hadak US na nong president orakraba Joe Biden ka apaba mari thambangamdre lebakani ki hauzik leidariba mari asi apaba mari ni hana maki mekedi phongdok pamde aire Kabul gi miam potchai mamal tangba hidak langthak phangdaba mayong nare Kabul da riba miam Taliban legak der khraba matung imung manung punar ba sel thokpa yaba lambi phangdana leirangai charga sida asa athaki mamal atia pakna wangba thaujauna no gi changdaba yadaba potchi mamal tangon bana leiba ngamdaba awaba marakte hidak langthak phangdaba ki awaba masumayong nare Russia ki news agency task matungina Kabul da gasoline price August tha orapudi hauju phawda chadani phugi changda mamal engat khre hauju chu mamal tangba thau ningthijena phangdabana thau phangna ba kiu sanga lepnari Pakistan amati Iran dagi chanana ba pusilak pholam singi mamal so misam mamana leiba ngamba ki thak adudagi wangkhat khibana miyamna henna awaba mayung nare subham nampam leitabana senthok lambi lakningai leitaduna hanna mayum mayumda lenamba pot se jon thoktu matadagi phanglakpa senpham kharana imung manung putu langna khibane Kabul da Afghan miyamna khwaidagi maru ina sinariba ata moida gi mamal chada humpu gi chang hengat khre manam masing wai ki mamal chada yangkai ki chang hengat khre mamal tang ba asigi marta ana ayak jarupadi dak langtak phangna da bagi awabak amasu miyamna mayuk nare Taliban lenga na Kabul da miyam beng dagi sel kaithok pada akang na basen pum khada ki hena kaithok pai handre sayola madal palising kon ki chang dagi hena beng dagi sel lokthok pai handre marga sida miyam ki awa ana si ko khana da balambi thibagi mohta Taliban singna Afghan passport abadi national identity card on thok onchen tawda thawai yaw ton laire hauki bathang chen mitagi Afghan passport abadi national identity card Islamic Cabinet of Afghanistan aiba ming on thokre Taliban ki wangang loi jabiukla mujahid na phongdok pada Afghan passport abadi national identity card Islamic Cabinet of Afghanistan aiba ming asi khaktamak sinaragani aduma mamangi lengan isu torba national identity card amadi passport singa to hausimak chanhandaba tawhiroi matam khara chanana yakini hariba matam asida anopa passport sing sindo kadaban aire maraga sida Pakistan amadi US anira Afghanistan gi anopa lenga ki matang da wari amuk hana sana khre magatarakpa atopa pau amatana Yemen gi maripta khuthok na bada jamda bada yangkai sikre Yemen gi marip city lawchinar ba hauthi rebel amadi Yemeni pro government trop sing marakta akan ba mongdo khuthok na bada nakalani gi marakta jamda bada miyo yangkai di sikre Sahi teret hendalan chung tu lak pa asita marip city asiba loksen anaba Nagalani da laijabi tha tuna hausi chukut thok nari namai jinu bit Yemen military ki pauna phongdorak pada tha asikakta da Iran na sakut pa audi rebel chama ki matak marip loksen anaba songna ba landa lai khitre city ase Yemen government troop na khuleng duna leiba mafam ne mafam asiba audi rebel sinda loksen anaba honar ba asi marip da pangliba thawge pothoga do control tawna ba gi pandam dane hauke papong ni panipan asida sungsina ba Labagi air strike ta haudini fogom da seke ba yam marip ki noksu thamba saruk ta amane lan pa masida government troop tare cha seke
Haudi rebel gi maikei dagi makoi gi maikei da misi mina thok gi pau em matam da phongdo kan de adu September tha asta marip city da ate akai oina sok na duna adu September tha asta marip city da matek oina sok na dun lak pa lan tham da na kalani gi marak da mioi chapri rom da sikre ai ba khang bangam le karamba maikei da hena sibano abata di independent oina khang bangam dre sahi asigi February tha da gi marip city loksina da ba Haudi rebel sina attack sa ba kansila ke edek singa sibo thengna ba Saudi da lo sing ba coalition larmi sing nong tak taki landa dun rebel sing asike khobang choksin bangam da bano khona dun lakle yemen gi mioi million kuntra sing asidi mapan da ki thadra pasen bum chat mar phoke sang da tang jadun leire masi United Nations ki meke ki malayam ge khwadi gi sathi humanitarian crisis ni haina phangdok lebene nagalam marom da Taliban gi mateng lobagi mathok ta de US United States na Afghanistan da counter terrorism strike sing chatha badali ba adu da nauna power para khabar Taliban ki mateng lobagi mathok ta de aina Pentagon na phangdok khiba ga loina matam amada hekta US na laloba sing ki mathak da strike chatha ba ngami aire hiram se kabari lena Pentagon press secretary gon kervina phangdok khiba da Afghanistan da leiba laloba sing ki mathak da strike chatha ba da Taliban ga hana wari sab ki mathok ta de laloba sing leire abi ki chap chap information leire ba matam amada hekta strike chatha gane US ki bandam dei palem gi lepai dikila loba sing bapung phana manghan bani aike amaron da Taliban makoi ba policy sem da US na khothing jin bagi mathau ta de haina phong dor khebaga loidan da lebak da matam sang leidun da lan sok na ba yarum ba lebak singna Afghanistan da ahin besel gi tengbang pidun lebak da basem kan da mating pang ka da bani aire Taliban biyam ki apam ba matung ina thabak tawgari ana phong dor khrabaso haujuma ki wani di thabak na paikat pa leitre madugi on tai da ba da pi sing ki right makan ba ya ba policy kya sem ba horakle aroi da content sing asiki maroi ba pau khara asi ba pau tam jari ba Manipur local news YouTube channel amadi Facebook page asedagi yengbiri bapun patha ka jari channel asina tom da kanara badi subscribe to bit represent subscribe to bit holoina like and share to wasu ka wi gan namak po amuka na tha ka jari